Mwanchi muligerire ni gongo kumanya buna bodi ya skuru ya secondary ya Kebirichi yegotoka imeye wodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba nigo litkolere roba twara egeikaro na gukwanira na kibarabe bagotinya obokoreri bwe skuru eyo anamono asukulikia amachibo maya ase amatemwa amanene okwana nabaliki bamangana nigo banchirana gukorwa scholarship ase kerengo kemerongo 5 igoro mia asaborkiwa bande bonsi au barabe bagoso ase skuru eyo. Maria tangoro ko engineer Josephat Oruru in the chairman board of management Kebirichi Secondary School. Yene skuru yanka tuachire rero une board executive koligereria enjira tura improve performance na mangana development as a school to iwana nire ojakera Monday next week abana bali bale binyoro byeito batara join form 1 abana 20 abatangani etoko ba 50% scholarship on entry kuna bago ikaiga babe registered bakane ruchibese chire 50% of the school fees bajake gosoma oinoro mupango tuachire wechibuna board agere abana bali bakwamete binyoro batarache skuru banyore chance bache skuru basomiwe agere bachago gotokonya ngagaiga skuru ya Kebirichi ne skuru enkoro skuru ya jagete kare ebwate infrastructure togote bintu biri bitakeire kobe skuru agere skuru ebe skuru nebwate library erengi yamono nebwate computer lab erengi yanero nebwate abarimu ange 12 ba teachers service commission nebwate school pass nebintu binde binge ige skuru eye ne skuru ere well established mwana wonde wensi ogojaga igana assured gosomirwa naenda nyora masomo aigoro egere amokonye achikoba omonto omana in the future. Ngoro Dickson Mangera endomo deputy principal we skuru ito ya Kebirichi Secondary School. Lero tuatenenira aiga asengeje tuabwate meeting na board of management tuarabere twakora consultations igoro yugo skie skuru